Enn zoli terin, non? Mo krwar mo anvi aste li. Dapre twa, komie pie ena? Pie? Atann, mo dir twa. Enn, de, trwa. Eski se pie palmis ouswa pie ki servi kouma enn mezir? Bonzour. Fer mwa gagn de liv, silvouple. Eski li ti pe rod de liv sousou ouswa de liv pou li lir? Me eski li posib ki enn mo ena de signifikasion? Wi, enn sel mo kapav ena mem plis ki de signifikasion. Sa mo la, nou apel li enn omonim. Kiete sa enn omonim? Si nou get mo omonim, un homonyme en français, homo vedir parey. Donk, se enn mo ki prononse ouswa ekrir parey kouma enn lot mo. Me zot pena mem signifikasion. Par exanp, kaye. Kaye kapav dezign enn lasanblaz fey papie ki servi pou ekrir, kouma kaye devwar. Me nou dir kaye osi kan enn kiksoz likid inn vinn solid ek epe avek letan, kouma dile kaye. Ouswa kaye vedir pe gagn extra fre. Enn lot lexanp, sa ti baba la pe gagn somey, inn ariv ler pou li fer dodo. Dodo isi vedir dormi. Bann Olande inn manz tou nou bann dodo. Isi, dodo fer referans a zwazo andemik Moris. Violet, rasinn bredsonz ki kapav manze. Violet, kouler ki trouv dan mov pli fonse. Bien interesan tousala. E sirtou, sak mo pran tou so signifikasion kan servi li dan enn fraz. Par exanp, Lilet kontan badinn avek so meyer kamarad. Isi, badinn vedir fer plezantri, fer badinaz. Granmer Fi nepli kapav mars san so badinn aster. Isi, badinn se enn long dibwa mins ki servi pou deplase, sirtou par bann non-vwayan ek vie dimoun. Ena ankor bann lezot omonim ki sirman to kone. Plim, roz, volan. Aster ki nou finn aprann kiete sa enn omonim, anou reget bann exanp ansam. Lardwaz, eski to'nn pare? Anou koumanse. Enn zour, ti ena enn marin ki ti anvi retrouv later. Li desid pou zet lank. Lardwaz, non, pa lank plim. Lank enn bato. Nou kapav rekonet definision enn mo dapre kontex kot li ete. Anou reget enn lot lexanp ankor. Enn lever ver pe bwar dan enn ver. Atann, mo pou explik twa la. Enn lever sorti anba later, li kouler ver e li pe bwar dan enn ver delo.